나서다 넘버링에 삼월이야. 자시베 섬주셔야 접지도 다 Więc 드린데 순주 ponownie chciałbym powiedzieć 순주 wszystkim Tashidelek, 노시로야 세라 계시로지 쉬어도 따지 가르시나 오늘 dziś 지나서니 zgodnie 순주 주야기 z tym 님인데 이내야지 ogłoszeniem, 순주에 znaczy 나병시 zanim zacznę nauki, chciałbym dać pewne 주주로 ogłoszenie, 망고차에 인두산에 że w zasadzie jutro 나는 powinien być 그지 ostatni 운동이네 dzień, 맞지 zakończenie 따박바나 nauk, 쌈 ale 숑숑 ponieważ ciągle jeszcze pozostało wiele do 마시다리가 powiedzenia na 순주에 ten temat, 사람 유인이 시기여기 pomyślałem, 인두산에 że może powinniśmy 주주를 누웠으면 przedłużyć 야기기 nauki i dodamy 넘버링에 jeden 소리야 dzień, 공의 첨부지 제가 말했으면 ale 전부 ponieważ te nauki 저거다 są 제가 가랴 przekazywane przez 라고 internet, 지 to nawet jeśli trochę 그런데 zmienimy 쉬니 ten czas, 되네 przedłużymy, to nie 상에 powinno 주고도 to 송 sprawić 네임비 kłopotu. 인두산에 E, 라이냐 Wczoraj 라고 kontaktowałem 되네 się 송 wieczorem ze wszystkimi siedrami, zapytałem go i 인두산에 다 zapytałem te 순주기 siedra i wszystkie 누가 stwierdziły, że jest 주네 to zupełnie w porządku. 메기엘이야 파르 Dlatego będziemy mieli dodatkowy dzień nauk. 당하라는 처음입니다. Więc mimo, że pierwotnie planowaliśmy 7 dni wykładów, będzie jednak ich 8. 깔레 놀라 아직 Może jest to dla niektórych trochę utrudnienie, 다 좋아서는 나도 근데 몇번야 전부도 근데 인주산에 다 ale pomyślałem, że jeśli mógłbym, gdybym miał taką możliwość, żeby tak w pełni powiedzieć wszystko, co teraz chciałem na ten temat, to poczułem się tym bardzo podekscytowany tą możliwością przedłużenia nauk, więc przedłużymy je o 1 dzień. 다 드린 안에 가상의 초튀니 최선을 걸어야 모두 Więc dzisiaj będziemy kontynuować tam, gdzie wczoraj przerwaliśmy, to znaczy będziemy mówić na ten temat, jak dharma ma stać się dharmą. Kiedy mówimy, że dharma musi stać się dharmą, jeśli chcemy to powiedzieć w taki prosty sposób, to oznacza, że nasza praktyka dharmy musi być w zgodzie z dharmą, z autentyczną dharmą, mieć takie samo znaczenie, jak jest nauczane w dharmie. Po to, żeby tak się mogło stać, musimy zrozumieć to, co jest do porzucenia, co powinniśmy porzucić i znaleźć odpowiednie antidota, dzięki którym nasza praktyka dharmy stanie się dharmą. Więc spośród tych antidotów częściowo już mówiłem wczoraj, natomiast drugie spośród tych antidotów, które musimy zastosować, to są czyli te metody, żeby nasza dharma stała się faktyczną, autentyczną dharmą. Czyli jeśli chcemy, aby dharma stała się dharmą, najważniejsze jest medytować nad nietrwałością, a także nad przyczynami i skutkami oraz nad wadami samsary. Sam Gampopa powiedział, że ważne jest, żeby kontemplować nietrwałość i niepewność czasu śmierci, bo jest to korzeniem całej dharmy. I jeśli nie nabierzemy pewności też w zrozumieniu działań i ich skutków oraz wad samsary, to nie porzucimy wszystkiego, co wiąże nas do tego życia i nie porzucimy takiej światowej ścieżki. Więc faktycznie najważniejsze jest zrozumienie tych 3 podstawowych punktów. Pierwsze to, że medytowanie nad śmiercią i nietrwałością jest bardzo ważne. Na przykład Sempa Chenmo nauczał w lampie na ścieżce do przebudzenia,
mówił, że niezależnie od tego, jak wiele nauk słuchasz, jak wiele medytujesz, ciągle będziesz przywiązany do tego życia, tak powiedział Atisha. Jednak ponieważ wygląda na to, że większość mnichów ma braki w tym temacie, dlatego przede wszystkim nauczał, że przede wszystkim muszą medytować nad nietrwałością. Także nauczał tego również dla mnichów. Oczywiście większość z Was tutaj w Siedrach, którzy tego słuchacie, jesteście mnichami, ale wygląda na to z tych nauk, że niewystarczająco kontemplowaliśmy właśnie niepewność czasu śmierci i nietrwałość. Dlatego pierwszą, najważniejszą rzeczą, tak naprawdę najważniejszą jest to, abyśmy medytowali nad nietrwałością. I dzięki temu zrozumiemy, że to medytowanie nad śmiercią to jest jak korzeń, jak rdzeń wszystkiego. Dzięki temu porzucimy lgnięcie do spraw tego życia, a dzięki temu też później porzucimy lgnięcie do szczęśliwości w przyszłych żywotach. Dlatego najpierw musimy porzucić lgnięcie do tego życia, do wszystkich przyjemności w tym życiu. I dopiero kiedy zrozumiemy znaczenie wszystkich tych trzech poziomów, nieprzywiązanie do tego życia, również do przyszłych żywotów, do samsary. Otóż wygląda na to, że te dwa pierwsze rozmyślania są praktykowane głównie dla tych, którzy mają ogólnie się mówi, głównie dla tych, którzy mają te zwyczajne zdolności, czy zwyczajnych osób, a to kolejne, trzecie jest nauczane dla tych, którzy mają te pośrednie zdolności. Ale nie powinniśmy tego rozumieć jako trzech różnych ludzi, tylko że to są trzy różne zdolności, które rozwijamy w umyśle. Także musimy ćwiczyć siebie samych w takim stopniowym rozwijaniu naszych własnych zdolności. To zupełnie tak, jakbyśmy na przykład ćwiczyli jakieś fizyczne ćwiczenia, żeby na przykład podnosić jakieś ciężary, budować swoją masę mięśniową. Najpierw zaczęlibyśmy, załóżmy, od kilograma czy dwóch i w miarę, kiedy wyćwiczymy się, będziemy w stanie może ćwiczyć z 10-kilowym odważnikiem, a potem może nawet ze 100-kilogramowym. Tak samo musimy rozumieć to jako trzy poziomy zdolności naszego umysłu, przez które musimy się od razu rozwijać. Gdybyśmy próbowali od razu podnieść 100-kilogramowy odważnik, pewnie nie damy rady. Musimy najpierw nauczyć się tego lżejszego. Dokładnie tak samo jest ważne zrozumieć, że te 4 dharmy Gampopy nauczają właśnie takiego stopniowego podejścia. Jest powszechnie wiadomo, że te 4 dharmy Gampopy mogą być połączone z naukami Atishi dla tych 3 poziomów zdolności. Na przykład Atisha nauczał, Gampopa nauczał w tym klejnotowym, w tym różańcu najwyższej ścieżki, że te stopnie ścieżki dla trzech rodzajów osób są nauczane zgodnie z tymi 3 rodzajami pojazdów. Zupełnie podobnie Chopa Jigten Sumgön, czyli Jedrikumpa, nauczał w komentarzu o 4 dharmach, że on pisał, że muszę napisać o 4 dharmach, że są one kwintesencją wszystkich nauk Atishi, a także kwintesencją umysłu Gampopy.
Więc powinno być to całkiem jasne, że dla nas jasne i oczywiste, że te 4 dharmy, gampopy, one mogą być nauczane, czy są zgodne z tym nauczaniem o 3 poziomach zdolności, czy 3 rodzajach osób, zgodnie z naukami Atishi. Ale zauważymy, że czasami jest tak, że te nauki, które są przeznaczone dla osób o tych średnich czy pośrednich zdolnościach, że bywa to wyjaśniane w kontekście nauczania tych, którzy mają te mniejsze zdolności, a z kolei nauki te, które są przeznaczone na przykład dla tych o mniejszych zdolnościach, są nauczane dla tych, którzy mają większe zdolności. Ale tak naprawdę trzeba zrozumieć, że nie ma w tym jakiejś takiej wewnętrznej sprzeczności. Trzeba zrozumieć, że Gampopa, który był tak niezwykle zręczny w nauczaniu dharmy, stosownie do poziomów czy sposobów rozumienia swoich uczniów. Pośród jego uczniów byli przecież tacy, którzy na przykład byli wykształceni w filozofii. Byli też tacy, którzy mieli wielkie pragnienie do praktykowania medytacji. Byli też świeccy ludzie, dla których ważne było zrozumienie nauk o karmicznych przyczynach i skutkach. Byli wśród jego uczniów nawet tacy, którzy byli niepiśmiennymi pasterzami, albo też tacy starsi mężczyźni czy kobiety, którzy byli już bliscy śmierci. A więc kiedy Dakpo Rinpoche nauczał ich dharmy, najpierw nauczał, aby niech dharma stanie się dharmą. Ja mam cały czas przerwy w transmisji. Nie wiem, czy po polsku idzie transmisja non-stop. Ja mam duże przerwy, nic nie słyszę. Stąd. Więc kiedy nauczał ich dharmy, dostosowywał ich do ich sposobu myślenia, nauczając przede wszystkim, że to jest sposób, dzięki któremu unikniecie odrodzenia w niższych światach. Dzięki temu będziecie w stanie odrodzić się w wyższych sferach. To jest to, co dotyczy właśnie tego niższego czy mniejszego rodzaju postawy czy umysłu, kiedy ktoś pragnie uniknąć odrodzenia w niższych światach i chce lepszego odrodzenia. Byli też tacy, którzy przychodzili do niego i od razu mieli w sobie wyrzeczenie samsary w ogóle, nie tylko bali się niższych odrodzeń i od razu chcieli odrodzenia, od razu chcieli wyświęcenia na mnichów Shramanera albo nawet od razu Bhikshu. I dla nich nie było potrzeba mówić, że najpierw powinieneś chcieć uwolnić się od pragnienia, najpierw uwolnić się od konieczności odrodzenia w niższych światach i pragnąć tylko lepszego odrodzenia. Oni już byli gotowi do tego, żeby w ogóle pragnąć wyzwolenia z samsary jako takiej, a więc to pragnienie wyzwolenia z samsary dla siebie to jest ten pośredni sposób rozumowania, czy pośrednia osoba.
Ludzie tacy jak Dziepa Modrupa albo Dysung Khenpa, oni z kolei już rozwinęli ten wyższy poziom zrozumienia, mieli za sobą rozległe studia i pragnęli rozwinąć bodhicittę oraz samą esencję, samą istotę Mahamudry. Więc kiedy ich nauczał Gampopa, dawał im instrukcje takie, które normalnie są dawane tym o niższych i pośrednich zdolnościach, ale jednocześnie dawał im nauki przeznaczone dla tych o najwyższych zdolnościach, którzy są gotowi rozwinąć bodhicittę. top 주변 top 망보지 지금 뉘제게 캄다 왕보다 드제게 지 켐베게 뉴바 드제질 임바지는 듯이 겨워봐 드레 인두사는 뉘제게 카와 메바다 듀네 최송야데 상기 코란 투지 쳔보 임베게 윤세 타르투 번러버지 렌도 사바르버지 아 드레를 정도 도나지 Więc cały czas mam przerwy takie, że w ogóle nic nie słyszę. Dalej jego świątobliwość mówi, że tekst, na którym my opieramy teraz obecne wyjaśnienia, to jest ten tekst ułożony przez samego Gampopę i także jest to tekst, który najprawdopodobniej Gampopa napisał sam po to, żeby prowadzić, czy napisał ten tekst dla wykształconych swoich uczniów, po to, żeby dać im takie esencjonalne nauki, esencjonalne instrukcje. I dlatego jest to ułożone właśnie w taki, a nie inny sposób. I to są nauki samego Gampopy, ale bardzo zdolni uczniowie zapamiętali te nauki dokładnie, oni je spisali i to jest właśnie tekst napisany dlatego tekst ten uważamy, że jest ułożony przez Gampopę. Gdybyśmy wzięli pod uwagę na przykład matkę, która ma 9 dzieci, ona ze swojego własnego doświadczenia wie, jakie te dzieci mają rozmiar ubrania i wie, jaki rodzaj jedzenia każde z tych dzieci umie, więc potrafi każdemu tak naturalnie dać ten rodzaj ubrania, który pasuje do jego rozmiaru, dać takie jedzenie, które na pewno im odpowiada. Gdyby jednak pojawiła się tutaj macocha, to ona prawdopodobnie, nie znając tych dzieci, dałaby wszystkim takie same ubrania, wszystkim takie same jedzenie, nawet nie patrząc na ich poszczególne potrzeby. Zupełnie podobnie, kiedy taki autentyczny guru karmi darmą swoich uczniów, to jest tak jak ta kochająca matka, która zna swoje dzieci. Podobnie on naucza każdego z uczniów tego, co jest dokładnie właśnie potrzebne dla każdego z nich. Taki właśnie guru wie, co będzie najbardziej pożyteczne i pomocne dla uczniów i traktuje każdego z tych uczniów z tą najwyższą miłością, a nie tak, że powiedziałby, nie wiem, czy ta nauka ci pomoże, czy nie, ale znam tą naukę, to ci ją daję. To byłoby tak jak rzucać na przykład kawałki kamieni w jakąś stronę, tak nie patrząc, co jest dostosowane do kogo. Kiedy nauczamy o 10 mocach Buddy, to zwróćcie uwagę, że wielu z tych 10 mocy dotyczy tej zdolności
zdolności przez Buddę wiedzy o tym, jaka jest natura, jakie są zdolności poszczególnych uczniów, a więc ta zdolność nauczania stosownie do indywidualnych cech, zdolności i sposobów zainteresowania i poszczególnych uczniów, to jest właśnie jedna z największych tych właściwości współczucia Buddy. Pokrótce te 4 dharmy Gampopy mogą być też właśnie użyte po to, żeby nauczać w różny sposób uczniów o różnych zdolnościach i o różnych rodzajów osób, o różnych pragnieniach i o różnej motywacji, zarówno tych o wielkich, o pośrednich i o mniejszych umysłach. A więc to, o czym tutaj o czym teraz rozmawiamy, to o tym, żeby dharma stała się dharmą. Więc pierwszą z metod jest to, żeby rozmyślać o nietrwałości, niepewności czasu śmierci. Drugą z metod jest to rozmyślanie o tych karmicznych przyczynach i skutkach oraz o wadach samsary. W tekście 4 dharm, który mamy przetłumaczony, jest powiedziane, że to poprzez to rozmyślanie o nietrwałości i czasie śmierci oraz są te 2 sposoby, aby dharma stała się dharmą. Właśnie pierwszy to jest to rozmyślanie o nietrwałości i daje to nieprzywiązanie do tego świata, dzięki nieprzywiązaniu do tego życia, dzięki temu będziemy patrzeć na to, żeby następne życie było lepsze. A druga część to rozmyślanie o karmie i o wadach samsary, dzięki temu pragniemy w ogóle wyzwolić się z samsary, a więc to dotyczy tych mniejszych oraz pośrednich zdolności uczniów. Więc dlatego w tej drugiej części jest powiedziane, że nawet gdyby ktoś pragnął odrodzenia się w świecie bogów, to gdy nadchodzi czas śmierci, wówczas doświadcza się cierpienia spadku do niższych światów, co jest 16 razy gorsze niż męki w piekle nieustalnego bólu, w piekle Avici. A więc musimy zrozumieć, że musimy czynić wysiłki po to, żeby osiągnąć to odwrócenie się zarówno od spraw tego życia, jak i od samsary w ogóle. A więc pierwsze to, aby dharma stała się dharmą, to jest po to, żebyśmy porzucili przywiązanie do spraw tego życia, a po drugie, żeby dharma stała się dharmą nirwany, to żeby w ogóle porzucić też pragnienia lepszego odrodzenia w przyszłym życiu, w świecie ludzi lub bogów. Dzięki temu, że zrozumiemy, że samsara jest jak ciemny loch, że samsara jest jak jakaś śmierdząca sadzawka, że nie chcemy nic z tego, że nie mamy żadnego pragnienia odrodzenia się w samsarze. Kiedy powstanie w nas takie pragnienie wyzwolenia się, to dzięki temu wszystkie praktyki, jakie będziemy wykonywać, wszystko, co będziemy robić, będzie tylko z ideą osiągnięcia całkowitego uwolnienia z samsary. I
W różnych dharma tekstach wygląda na to, że w niektórych tekstach jest to trochę problematyczne. Wygląda, jakby w niektórych wydaniach tekstu brakowało kilku słów. Ponieważ w następnej części mówimy przecież o tym, żeby dharma stała się ścieżką, to właściwie wtedy w tym punkcie chodzi o to, żeby dostrzec również niekompletność tego, niepełność tego pragnienia uwolnienia się z samsary, pragnienie do osiągnięcia tylko stanu pratyka Buddy, czyli takiego samego wyzwolenia na ścieżce mniejszego pojazdu. Wygląda, że niektóre teksty to trochę mylą, bo tutaj ta pierwsza dharma, z 4 dharm, aby dharma stała się dharmą, dotyczy tego, żeby pragnąć uwolnić się czy pragnąć wyzwolić się od odrodzenia w niższych światach oraz uwolnić się od samsary jako takiej, czyli jest to jakby stworzenie tej postawy uwolnienia od samsary, a dopiero w drugiej z 4 dharm jest to, żeby również porzucić to dążenie do własnego wyzwolenia. Wtedy, kiedy mamy pragnienie, aby wszystko, co robimy, uwolniło nas od samsary i prowadziło do nirwany, to jest właśnie to, co dotyczy tych osób o pośrednich zdolnościach. W tym punkcie, kiedy mówimy o tym, aby dharma stała się dharmą, to tutaj oznacza to, że jest to przeznaczone dla tych o tych zwyczajnych zdolnościach albo pośrednich zdolnościach, chociaż zwykle wyjaśnia się, że ta dharma dotyczy tych o pośrednich zdolnościach, którzy pragną dla siebie osiągnąć wyzwolenia z samsary, ale z tego komentarza wynika, że ta pierwsza dharma jest przeznaczona zarówno dla tych, co mają mniejsze zdolności i chcą tylko uwolnić się od odrodzenia w niższych sferach, jak też ci o mają pośrednich zdolnościach, to znaczy, którzy pragną osiągnąć własne wyzwolenie. Więc to, co właśnie dotyczy tych pośrednich osób, to jest mowa właśnie o Śrawaka Buddach i Pratyeka Buddach, przepraszam, i Śrawakach, czyli tych, którzy pragną podążać ścieżką mniejszego pojazdu. Ale bardzo ważne jest też ci, którzy chcą podążać tą wyższą ścieżką, że ścieżką bodhisattwy, że muszą także uwolnić się od tego przywiązania do idei doświadczania szczęśliwości w samsarze. Dlatego też naucza się ich o karmicznych przyczynach, skutkach i o wadach samsary. Ogólnie rzecz biorąc, kiedy mówimy o karmie, o przyczynach i skutkach, wszyscy mamy pewne opinie, pewne idee na temat tego, co oznacza przyczyny i co oznaczają przyczyny i skutki. Zwykle mówimy, że jak robimy coś prawego, to będziemy mieli dobre rezultaty, a jak robimy coś złego, to będziemy mieli złe rezultaty. To jest taki ogólny sposób rozumowania, ale
To jest takie bardzo podstawowe, proste rozumienie działań i skutków, ale jest to z drugiego punktu widzenia, jest to niezwykle takie wąskie i ograniczone rozumienie karmy. Na przykład niektórzy ludzie myślą, że jeśli będę pracować ciężko, to będę w stanie poprawić swoją własną sytuację i stanę się na przykład kimś bardzo znanym. Będę kimś, kogo ludzie będą szanować. I będą może nawet jeszcze bardziej się kłaniać niż wcześniej. Myślą, jeśli wykorzystam swoją okazję i naprawdę będę ciężko pracować, to stanę się najbogatszą osobą tego świata. Ale niektórzy ludzie naprawdę nie muszą pracować zbyt wiele. I nawet nie mają takiej naturalnej inteligencji, wydaje się, ale urodzili się w bogatej rodzinie. I od czasu, kiedy się urodzili, właściwie są bardzo bogaci, sławni i tak dalej. I możemy sobie myśleć, właściwie jak to się dzieje. Możliwe, że będziemy mieli takie wątpliwości, będziemy pytać, jak to jest. Jeżeli będziemy patrzeć na to właśnie takie sytuacje życiowe, to wielu ludzi myśli, na przykład myślą, ja nigdy nie piłem alkoholu, nigdy nie paliłem papierosów, wykonywałem ćwiczenia zdrowotne, więc na pewno nie złapię żadnej ciężkiej choroby. Wielu ludzi tak myśli. Ale może się zdarzyć, że pewnego dnia przychodzi jakaś ciężka choroba i oni są wtedy przytłoczeni. Myślą, jak to możliwe? Przecież nie stworzyłem przyczyn. A są tacy ludzie, którzy całe życie piją alkohol, palą papierosy i jedzą tylko takie śmieciowe jedzenie, a niektórzy z nich żyją ponad 100 lat. I widząc to, myślimy, że życie jest po prostu nie fair, że życie jest nieuczciwe względem nas. Możemy się zastanawiać, jak to jest, dlaczego tak jest. Jest tak dlatego, że myślimy o karmie w taki zbyt prosty sposób, taki zbyt, można powiedzieć, prymitywny. Karma, czy przyczyny i skutki, to nie są takie łatwe, że jak na przykład jak 1 + 1 równa się 2. Zrozumienie tego nie jest aż takie łatwe. Normalnie to nie jest tak, że widzimy jakieś przyczyny i od razu będziemy widzieć skutki. Kiedy mówimy, że karma działa w ten sposób, że jak zasiejemy pszenicę, to wyrośnie pszenica, to jest takie ogólne rozumienie, ale my jesteśmy trochę jak żaba w studni, która myśli, że wie, co to jest ocean. Mamy taki bardzo ograniczony sposób rozumowania, ograniczony pogląd i myślimy, że potrafimy zrozumieć całą karmę. Wszyscy my, czujące istoty, zależymy od siebie nawzajem. Można powiedzieć, że nawet powietrze, którym oddychamy, jest to samo. Kiedy wspominałem ostatnio, jak na przykład wszechświat, tak jak jest rozumiany we współczesnej nauce, jaki jest niewyobrażalnie wielki,
I wszystko w tym wszechświecie jest ze sobą bezpośrednio lub pośrednio powiązane. Cały wszechświat jest tak nieograniczony, że nawet z trudnością możemy go próbować ogarnąć rozumem. Kiedy popatrzymy na to w ten sposób, jeśli tak to zrozumiemy, czy jeśli popatrzymy na to jak na tą japońską, czy chińską grę Go z tymi białymi i czarnymi pionkami, na zachodzie to wy zdaje się więcej gracie w szachy, ale jeśli popatrzymy na tą grę Go, to był taki Geshe Kadampa, kiedy mówi o liczeniu tych białych i czarnych pionków, to trzeba wiedzieć, że każdy z tych pionków ma swoją własną siłę, swoją własną funkcję, własne zdolności. I każdy z tych pionków jest ważną częścią całego zgromadzenia, wszystkich pozostałych pionków. Pomiędzy wszystkimi tymi pionkami jest takie powiązanie, że jeden zależy od drugiego, jeden wspiera drugi. Jeśli postawisz jeden pionek w niewłaściwym miejscu, to przegrywasz całą grę. To wpływ ma na całą grę. Podobnie w tym wszechświecie, a przynajmniej na tej ziemi, to jest tak jak właśnie taka gra Go albo gra w szachy, przy czym oczywiście to jest uproszczony przykład, bo w takiej grze jest taka niewielka ilość pionków. A w rzeczywistości to w naszym świecie są setki milionów, miliardów pionków, które grają. Podobnie my, wszystkie czujące istoty, które mamy powiązania z wielu poprzednich żywotów i zależymy od siebie nawzajem, jest tak wiele czujących istot, które są wzajemnie powiązane. Wszystkie one to jest tak jak taka wielka sieć powiązanych wzajemnie relacji. To jest taka wielka mandala, gdzie pomiędzy gdzie każdy z tych elementów z tej układanki może sobie nawzajem szkodzić albo pomagać. Więc normalnie, kiedy wykonujemy jakieś działanie i myślimy, że wiemy, jakie to przyniesie skutki, to nie jest takie proste, bo to nie jest tak, że to działanie przyniesie zawsze na pewno takie skutki. Czasem bywa to bardzo skomplikowane. Gdybyśmy mieli ograniczyć zrozumienie karmy tylko do tego, co my sami bezpośrednio postrzegamy, to byłoby bardzo ograniczone. To nie jest tak, że te wszystkie przyczyny i skutki dotyczą tylko tego, co jesteśmy w stanie postrzegać. Zupełnie tak jak słońce nie świeci tylko dla kilku ludzi, ale świeci, wstaje i oświetla wszystko, ponieważ to jest coś naturalnego. My oczywiście myślimy, ach, to świeci specjalnie dla mnie, ale ono tak świeci po prostu z natury i oświetla wszystkie istoty i wszystko. My mamy takie więzi z powiązania ze wszystkimi istotami. Możemy szkodzić sobie nawzajem albo pomagać. Więc również w kontekście śmierci i nietrwałości to też istnieje między każdą z istot, istnieje taka relacja jak matki i dziecka.
karmiczne przyczyny i skutki przechodzą z życia na życie i nie doświadczamy rezultatów tylko działań z naszego życia i doświadczamy skutków nie tylko działań z naszego życia, ale z wielu poprzednich żywotów. Żeby pojawiły się skutki naszych działań, to naprawdę potrzeba wiele czasu, czasem wiele żywotów. Normalnie jak na przykład zasadzimy sadzonkę jakiegoś drzewa, to tam po 5, po 10 latach już widzimy drzewo, ale kiedy wykonujemy jakieś pozytywne działania, na przykład ciężko pracujemy, jakichś wysiłków pozytywnych dokonujemy, to po to, żeby te działania zaowocowały, nie zawsze to będzie widoczne teraz naszym obecnym doświadczeniem, ale wielu ludzi ma brak im cierpliwości, mają takie oczekiwania, że te skutki, dobre skutki pojawią się już teraz i ponieważ ich nie widzą, to czują się rozczarowani. Ale czasami, kiedy potrzeba więcej czasu czekać na skutki, to bywa tak, że właśnie te skutki są o wiele większe. Na przykład tutaj na Ziemi mamy takie klejnoty, jak na przykład diamenty czy inne. Diamenty nie formowały się dziesiątki czy setki lat. One się przecież tworzyły się ile? Dziesiątki milionów lat. Tyle trwało ich formowanie się. Jeżeli dla jakiejś skały po to, żeby przemieniła się w taki drogocenny klejnot, żeby się zmieniła, potrzeba tak wiele czasu, to podobnie trzeba powiedzieć, że dobra karma, żeby zaowocowała i przyniosła dobre rezultaty, to potrzeba czasem naprawdę bardzo długiego czasu, bardzo wiele żywotów. Niezależnie od tego, co robimy, w szczególności jeśli to są jakieś pozytywne działania, to musimy być cierpliwi w oczekiwaniu skutków, szczególnie tych dalekosiężnych skutków. One nie przyjdą natychmiast, musimy być cierpliwi i mieć zaufanie, że te skutki na pewno się pojawią. Jeśli jesteśmy kimś, kto ma naprawdę zaufanie do działań i skutków, do karmy, to pewnie nigdy byśmy się nie martwili o to, czy skutki się pojawią, czy nie. I nie oszukiwalibyśmy siebie samych i nie ogłupiali przez myślenie, że rzeczy złe, które dokonam, że one nie zaowocują dla mnie. Nie ma powodu myśleć, że wykonane działania nie przyniosą skutków. Ale są ludzie, którzy myślą, aha, udało się, zrobiłem coś złego i nie doświadczyłem skutków. Ale brakuje im tej perspektywy zrozumienia, że złe działania na pewno przyniosą skutki. Podobnie, kiedy teraz robimy coś pozytywnego z intencją tego, żeby w przyszłości dostać takie dobre rezultaty, to tak jak na przykład obecne życie jest bardzo krótkie w porównaniu z tym, jakie będą przyszłe żywota. Przyszłe żywota to będzie o wiele dłużej niż to obecne krótkie życie. Na przykład, kiedy ktoś idzie łowić ryby, jeżeli ma krótką linkę, to może tylko bardzo blisko łowić. Jak ktoś ma długą linkę, to może łowi gdzieś tam dalej, na głębszych wodach i ma większą szansę złowienia ryby. Jeśli mamy bardzo krótką linkę, to prawdopodobnie żyłkę, to prawdopodobnie nie złowimy wiele. Podobnie wykonując pozytywne działania, musimy mierzyć się właśnie w te dalekosiężne rezultaty, a nie tylko patrzeć na to, co się pojawi wkrótce. Jest pewien taki naprawdę zauważalny dobry rezultat.
Popatrzmy, jak ludzie czasami poświęcają całe życie po to, żeby osiągnąć jakiś taki zwyczajny rezultat i pracują całe życie nieraz, a na końcu i tak przychodzi rozczarowanie, bo nie są takimi sławnymi osobami, jak marzyli, nie są tak bogatymi, jak marzyli. Więc karmiczny skutek to nie oznacza, że my możemy zdecydować, jaki rodzaj rezultatów będziemy chcieli. Kiedy myślimy, że chcemy zrobić coś, aby przynieść pożytek wszystkim istotom, ale mimo, że mamy taką intencję, to trudno jest zrobić coś, co naprawdę tak pomaga innym. Na przykład, kiedy pracujemy jako lekarz, lekarze naprawdę wykonują dobrą pracę, która naprawdę przynosi pożytek innym na takim praktycznym poziomie. Albo popatrzcie na matkę, która wysyła dziecko, żeby uczyło się medycyny. Niezależnie od tego, czy to dziecko rzeczywiście ma takie zainteresowanie medycyną, czy ma takie zdolności, to matka ma oczekiwania, że to na pewno będzie pożyteczne, jak pośle tam dziecko. To jest tylko jej spojrzenie, ale ona nie potrafi widzieć wszystkich aspektów tej sytuacji. Zupełnie podobnie, kiedy myślimy, że robimy rzeczy, które mają przynieść pożytek wszystkim istotom, to faktycznie mamy tylko bardzo ograniczone zdolności i zrozumienie i mamy nadzieję, że nasze działania przynoszą pożytek innym, ale nie wiemy, czy to będzie to, co im naprawdę pomoże. A powód jest taki, że to my decydujemy o tym, czy to jest dobre, czy złe. My nie wliczamy tak naprawdę w nasze kalkulacje, czy to jest dobre, czy złe. Nie wliczamy to, co naprawdę czego sobie życzą czujące istoty, co jest im potrzebne. Myślimy tylko o tym, że ja chcę zrobić coś dobrego. Więc wydaje się, że samo takie tylko myślenie, że ja chcę zrobić coś dobrego, na dłuższą metę nie pomoże. Ale z drugiej strony my, zwyczajni ludzie, nie jesteśmy w stanie każdej sytuacji ocenić z każdego punktu widzenia. Ale to, co możemy robić, to możemy po prostu polegać na kierunku i na poradach, jakie dają nam Buddhowie i Bodhisattwowie. Możemy polegać ogólnie na kierunku. Możemy polegać na słowach Buddy i praktykować zgodnie z tym, czego Buddha nauczał, co robić, a czego unikać. Ponieważ naprawdę prawo karmy jest tak subtelne, że tylko wszechwiedzący Buddha jest w stanie wiedzieć naprawdę, co jest właściwe, a co niewłaściwe. I my możemy tylko polegać właśnie na zaufaniu dla Buddy. I to jest właśnie ten, można powiedzieć, taki główny punkt, ten krytyczny punkt, który pozwoli nam zdecydować, czy to naprawdę będzie pozytywny, czy nie. Po prostu to, czego Buddha nauczał, możemy przyjąć za pewne. Ale to daje nam tylko taki ogólny kierunek, natomiast w konkretnych sytuacjach musimy popatrzeć, kiedy mamy zamiar podjąć jakąś decyzję, musimy porównać to z ogólnymi naukami Buddy, z naukami wielkich mistrzów przeszłości i wręcz zapytać siebie, czy to, co ja chcę zrobić, czy jest faktycznie zgodne z tym, czego nauczał Buddha. Również wielcy praojcowie linii Kadziu mówili, że co do nauk o karmie,
Najważniejsze jest, aby patrzeć na własne błędy i doceniać dobre właściwości innych. To jest najważniejsze w rozpoznawaniu tego, co powinniśmy porzucić, a co rozwijać. Więc wy jesteście tylko tymi, którzy mogą zdecydować, co chcecie robić, a co nie, co będziecie robić, a czego unikać. Podążanie tylko za własnymi pragnieniami nie jest wystarczające, bo my mamy różnego rodzaju błędy. Mamy na przykład zainteresowanie własną przyjemnością. Jeśli byśmy sami mieli decydować o tym, co jest naprawdę dobre, a co nie, to niestety, ale bardzo łatwo uleglibyśmy jakimś pomyłkom. Więc myślę, że to jest bardzo ważny punkt, żeby brać to pod uwagę właśnie nie tylko co my uważamy, że jest dobre, ale co naprawdę ma przynieść pożytek innym. I czy jest to zgodne z tym właśnie, czego nauczali mistrzowie przeszłości. I to zamyka nauki, wyjaśnienia na dziś.